Durante di e periodo di formacion, como formateurs, señora Gelin Cruz cu mi a hiba deliberashon cu hopi instancia na Aruba y un di e temanan cu a bin padilanti ta cu nan lo desea tambe pa una bes cu e gobierno sinta pa continua cu e dialogo y esey ta prome co cu nos a haci tambe, percura pa instancianan por yega y awe ta e prome reunion cu Camara di Comercio como parti di gabinete. Y Camara di Comercio ta tin diferente temanan hopi importante y un di nan cu sigur nos a aprecia hopi, cu especialmente pasobra ta bin di un instancia cu hopi bes ta wordo identifica cu comercio, toch Camara di Comercio a mustra hopi sosten pa e pensamento di nos gobierno cu nos tin cu haci algo caminda cu e sector hotelero na Aruba por bay contribui un poco mas cu locual ta e aporte na e desaroyo di Aruba den e sentido di contribucion tanto pa locual empleadonan cu ta traha den e sector aki ta gana, condicionnan di trabou, pero tambe di impuestonan cu e sector aki ta paga. Logicamente ta nos idea pa bay impone nada, nos lo bay den dialogo, pero pa nos ta toch hopi agradabel pa mira cu instancia cu hopi bes ta worde identifica cu comercio sostene e pensamento cu den evaluacion di un fair contribution di parti di e sector aki tin algo cu por wordo haci pa e parti sector aki por contribui un poco mas na e bon comun di nos pais.